Bai, nini sajwkno sabo bwthar? Bwtharo, bithi chari o, mayo, mayo bithi rimani bithi no chari bwtharo. Tangwi bwthar? Bwrwi bwsa achaio hwnwi. Bo ang bai, ang khe to ditiyo songsar, ang agi ang bwsai thwiwi, bo ang bai songsar khaikha ta. Hwnkhe bo bwsa khe narwkna se naiya ang bai. Iko 10 bosor, 11 bosor kai tongkha. Bwsa kisa phano narwkna soiya ang bai. Ang bwsano mangnwi achaikha bo bai. Agi bo masa atwi khaino bithi chari bwthar sika. Tabuk bo atwino bithi chariwi, iko tini bo atwino bithi chari bwthar sika. Swkango bo masa bwthar sika bo? Abo bo da bwrwi? Abo bo bwrwi no. Nwng bwsa bwrwi, bwrwi mang se bao. Nwng ang bai bwsa tangwi bwrwi mang achai. Hwnkhe tei mwtai rok Bhogoban rima se nwng achaiya tongman. Ang da khai ba bo. Hwnkhe ano bwsa bwrwi ba hwnwi rogo naisiya rok wng tongkha. Hwnkhe ang iko ati phano ang ani bwsano ang kosto khai buju, saichungno buju. Abo phai phaio, phai phaio bwsa bam phaio. Aphuru khai o khuko twi yak twi asta bono wngbo bam phaikha. Hwnkhe bam pha hwnkhe bini khai boro athang kwthang phaitai rikha. Hwnkhe phaitai rikha hwnkhe hindi nahna se sara berainani, thanglainani, hwnkhe thanglaikha, bisas khe thangkha hwnkhe o ma hindi yong dukan thanani hinwi sao moni bwslano, mwnani bwslano ta. Hwnkhe twlang khamale o ma, twlangwi bithi chari o khukti phena phena se khai tongo. Nwng ta ani bwsano atwi khai hino ang waisano totra romwi wngko kha, wngko mane ano waisano thapra khogwi usari. Hwnkhe tabuk khai bo headquarter o khar phai khna. Iya khe Agartala o nok tongo. Omo chini ayang tongo nok, nok dui tala tang hinwi sao. Aro khar phaijak bo. Bono bo ang bwsano bwtharma hinkhe no, ang bwsano bwtharma hinkhe no, ang bo bwtharma musugo bono Rotendro no de jaga manjago. Lukurok ani kisa khairogwi kisa sa ton bai di, romwi toni bai di, Rotendro no bithi chari bwtharnani ang bo. Just naio, phachi order naio. Bo swkang bo ati kheno ani bwsano ati khe bwtharo. Ang tamo tongna ani bwsa kwrwi. Puila o nini bwsano bwthar phuru khe nwng tamo mungsa phano khuk kengliya? Aphuru khe ang nijini borok ba ang tang. Ba aphuru khe koi mang tongo. Tamo khe ang tang soiliya. Lukuno kuno sinai. Tamo bai bithi chari bo? Kuno thanda abo hairok bai da chari bithi? Twma thanda bai chari? Bo bai chari ko, thanda bai chari ko. Abo kang tai ko ya bai. Bithi chari hwnwi nwng buphuru sawi mankha? Kwbawi phaio khi kogwi o kwlai bwsa. Aphuru tongnai. Aphuru norok bo jaga o, bithi chari ma jaga bo jaga o. Iko gor mai o ang bahana jwng a jaga o. Bini bwsla khe kaham khe sai mano, tam khe chari, tam khe chari ya, bwsla khe pura sai manano. Tor kha, bo class bo tor. Nini sajwkno bithi chari mani ulo bo sak hamnogo twlang kha? Bo behela o twlang mani, khe behela o aro doctor rok kunu swng bo ya. Aro kunu kwrwi, machine no kwrwi chari rok hwnkhe phai lari kha, hwnkhe phai ni hoite yang o phai rok kha. Lama phai khe thwi thangkha. GB ni doctor rok le, GB ni doctor rok le thwikha hwnwi saklai da rikha? Saklai rikha. Hachiko sai thwi thangkha ni. Thwinai nini bwsani umor bwswk wngkha? 2 bosor tongkha. Mung tamo? Na? Mung tamo nini chwrai thwinaini? Sukali Debbarma. Bwtharnai buphani mung tamo? Rotendra Debbarma. Bo tamo khlai tong? TSR khaio. Bini posting bo jaga o? ADC headquarter o. Para khe bo jaga o? Dinanajari para. Nwng bai kwrwng laimani bo bwswk bosor wngkha? Bo 11 bosor, 12 bosor kana nai tongkha. Nono satok pitok da khlai bo? Satok pitok khaio. Bo bahai khe? Lathi rio, lathi rio, bokhorok rogo lathi phai ri phaio. Nwng wngbo mwtwi wngkhana, omo wngkhana, ni risi rok twi bo ano risi rok twi, oro rogo risi twi bokhorogo, bokhorok phati riwi go mokol yasa, yasa kotor yasa chikon khe ton ton kha. Swkangni bihik bai le bo halok da tongkho? Tongo, abo bai khe o bihik okra ba ano kolok khaio, kolok khaio, bwsajwk sono kolok khaio, bai chini bara rogo bo khaikha bihik okra. Je jora o nini bwsano bithi cha rwui sak hamnogo twlang phuru bo thara thang? Sabo thangya, phaiya, kharka, o camp bo phaijak. Bo camp bo? O headquarter o. Bo tabuk bo jaga o wngna? Aja kharwi thangkha bo, wngko. Headquarter da phaikha, yang u Agartala o bini ano buai kabu kalo da phaikha saimiya. Nwng tabuk bwtharnai buphani nini bwsaini bagwi tamo justice nai? Ang justice naio, bono bo bithi chari bwtharna muchungo ang. Bono bo bwsa kosto khai thwima haino ang bono kosto khai bwtharna muchungo. Ang boro tongnani, osa, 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 ang boro tong. Patimung tamo wngmani abo? Bo chini nogo bai thangkha. O chwngno berai phaikha, kaham kwrwng phaikha. Hwnkhe bwsai thango, bono twlangwi tini chini nogo thango bo beraina hinwi. Hwnkhe nwng chuwak nwngkha, chuwak nwngwi akhunwi ani bwslano dogan twlang thangkha, bini bwsa cheraino bo twlang thangkha. Twlangwi akhunwi lama khaina bo bithi garogwi thanda bai khaniwi kwbari twi phaikha. Sabono bithi khanika? Ani wngkha baini bwsajwk Suhani Debbarmano. Bupha bwsajwkno bithi khanika? Eh, bithi khanika. Tamo wngwi? Bo bwrwi ang mang achai hwno ani baini bwsajwkno naislajagwi bithi chari rikha. Bo bai bai tongna soya bo 1 bosor siko. Chwrai 1 bosor? Eh. Bwrwi bwsa? Bwrwi bwsa himwi kok sai thaisa thuisa bujikha. Hwnkhe bo saimiya kwbakha, kwbangma chini aro borok sao mo bithi bahai se. Bithi se khani rio galogwi akonwi doctor twlang thani, hwnkhe wngkha Behela bari doctor phaikha aro bithi bahai, aro wash khaikha wngliya, tei Khowai bo wash khai phaikha wngliya, bithi bahai mang man tongkha, oro phaikhe ani baini bwsajwk Suhani Debbarma thwi thangkha. Bwsaini bumung wngkha Rotindro, bo tiyachar khaio, bo Bina Hajarini, bini bihik wngkha Gurtilani. Bo battalion o sebo khlai tong bo? Abola ang saimiya, bini bihikno sungdi. Bini posting tabuk bo jaga o? Bini headquarter Jirani ADC bo bini kor ang aborok ang saimiya. Bini kami le bo jaga o? Bina Hajari. Kwlwi bwsa achai phuru ni simi da bo chajakya wngwi tong? Chajakya wngwi tongya bo, aphuru rok kaham no wng tongo. Norok tabuk tamo khaka, tabuk aswk 1.5 bosor wngmani yagulo se bo bithi chari bwthari khibi hwnkha hwnkhe. Norok tamo khaka? Bono phasi order naio, bini jibono nosto khaina bagwi. Bo tabuk bo jaga o tong? Bo tabuk headquarter, Jirani headquarter tongo. Cherai bwsa le thwi de thangkha? Thwi thangkha cherai bwsa. Tamo bithi chari khna a cheraino? Bo maini bithi bahai bahai chwngkhe latiro rio saimano, mai rio bahai atingo saimano ta. Abo bahai mano chwng. O cheraini bupha tamo sebo khlai tong hinkamo? TSR. TSR. Eh, bo batpar se, bo bwrwi twlang twlang thang thuyo, aro aro lupcha bihiya, ani baini buphayo, ani baini bwthana nayo, ani baini bwsajwkno buphayo, tokphayo, ati khayo, bo batpar se. Koijon songsar khaika bo? Bo duita songsar khaijak bini. Ani bai, nungkuwi tong tongmani, bo ani baino bwrwi phunuknai hinwi tubui se, bo ani baino hamjagwi jobordosti khe kaijago ani baino twlangwi. Bini bwsajwk tongo Jirani, wngkha o Agartala o bara. Puila o bo sajwk khoroksano bwtharkha hinwi serek serek chwng khnakha. Abo kubui kok? Abo kubui kok. Mangni bwtharkha bo mo bai khe. Puila ni no le tangwi bwtharkha? Puila ni bwtwi kheno bono twi kaham kwrwng. Ani nogo thangwi akono atwi kheno bithi chari bwtharo bo. Aphuru ani bai saichung bini bara o phaikha ani bai. Bwswk bisi wngphuru tei masa puila ni chwraino bwtharkha bo? Abo bo aswk aswk achugwi mankha. Mankha. Abo aswk maya kho 1 bosor kati saro wngkha na. Tabuk je chwrai thwimani abo le bini swkangni bwsa da naki tabukni bwsa? Tabukni bwsa, mangni tabukni bwsa, swkangni no. Bini bwsa bwrwi, o kotor first ni khe ongko sikla soka pora paina nai tongkha na. O batpar se bini bumung khe Rotindro Debbarma. Bono chwng tabuk phasi order naio, bini jibono nosto khaina bagwi. Tabuk norokni chwrai to thwi thangkha. O chwraini mang kwthwino norok tabuk tamo khlainai? Chwng tamo khlainai? Bini buphano tuninai, bo khainai. Saka kok biha sajak tei bo thuwi chao ani bibino bwsa manwi rikha. Tabuk ani baino bipot phnangkha. Ani baini bwsano bwtharkha. Bini songsarno bo nosto khaiwi bono bo bini bobishono bo nosto khainani bono phasi order naio ang. Sasti naio ang. O thwinai chwraini kami le bo jaga o? Bini nok hwnkhe Bina Hajwngkho Bansia o. Buphuru saimankha je bupha bithi chariwi? 5:30 digi o. Logi logi no? Logi logi no bithi bahai, riko Behelabari hospital tukha, ang to Behelabari kaijago. Hwnkhe no aro wngya, aro wngya wngwi Khowai phaikha, wash khaikha. Wash khai wngya oro refer khai rohorkha, refer khai wngwi lama thwi thangkha cherai, phaikhe no kwthwi ma phaikha. Norok tabuk buphani bagwi tamo justice nai? Phasi order naio, ang tei kota naiya. যে কুয়েত থেকে, তুরস্ক থেকে একজন বাচ্চা, রোগী আইলো, মারা গেছে। এটার বিষয়টা একটু কোন তো, কবে, কিভাবে মারা গেছে? আচ্ছা, এটা খোয়াই হসপিটাল থেকে রেফার হয়ে আইছে as a brought dead patient। বাচ্চা যখন আমরার এখানে আইছে, তখন জীবনের কোনো রকম কোনো অস্তিত্ব আমরা পাইছি না, ঠিক আছে? বাচ্চা নিজে থেকে শ্বাস নিতে আসলো না, হার্ট রেট কিছুই আসলো না। তো আমরা এটারে ব্রট ডেড হিসাবেই মানে কনসিডার করছি। এবং তার সঙ্গে যে অ্যাটেন্ডেন্ট আইছে আর কি, তার মা বা বোন এবং যে মাসি, তারা কইলো যে হয়তো বাচ্চা একটা পয়জনাস মেডিসিন কিছু খাইছে। তো আমরা ইমিডিয়েটলি এখন জিবি আউটপোস্টে ইনফরমেশন দিছি, আমরা ওয়ার্ড মাস্টাররে কইছি, কারণ এই কেসটার মানে জানার লেগা বিস্তারিত ব্যাপারে যে কারণ কি এই মৃত্যুর, তো ওইটার লেগা আমরা পোস্টমর্টম করতে হইব। তো এখন আপাতত আমরা বাচ্চারে মর্গে রাখার ব্যবস্থা করতাছি এবং যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা এটা পোস্টমর্টমের লেগা ইয়ে করতাছি আর কি, অ্যাপ্রোচ করতাছি। কি মনে হচ্ছে আপনারা দেখার পরে, কি মোটামুটি আইডিয়া পেয়েছেন? না, এখন কিছু মনে হওয়ার, অ্যাকচুয়ালি যখন বাচ্চা আইছে তার কিছুই এরকম আসলো না যে কোনো রকম জীবনের কোনো অস্তিত্ব নাই। তো ওই ক্ষেত্রে মনে হওয়া ব্যাপারটা কওয়া একটু টাফ হইব, until and unless আমার কাছে কোনো ঠিক এভিডেন্স আছে বা এরকম। তারা কইতাছে যে হয়তো পয়জন কিছু একটা বাচ্চা ইনটেক করছে, যে খাইছে কিছু একটা, যেটা তারা সন্দেহ প্রকাশ করতেছে। এখন ওই ব্যাপারটা, ডাউটটা ক্লিয়ার হইতে হইলে আমরা পোস্টমর্টমই একটা মানে একটা ইয়ে আর কি, উপায়, যেটার দ্বারা আমরা বুঝতে পারব যে অ্যাকচুয়ালি বাচ্চাটা কী কারণে মারা গেছে আর কি। ঠিক আছে, না, যখন রোগী আনা হয়েছিল ওই সময় সেন্সলেস, এখন কি মারা গেছে? সেন্সলেস না, বাচ্চা অলরেডি মৃত আইছে জিবি হসপিটালে। যখন আইছে সে মৃতই ছিল, ঠিক আছে? সে সেন্সলেস আইছে না বা তার মধ্যে জীবনের কোনো অস্তিত্ব আসলো না, সে অলরেডি মৃতই আমরার কাছে নিয়ে আইছে। তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে জিবি আউটপোস্ট এবং ওয়ার্ড মাস্টার রুমে ইনফর্ম করছি। তার জন্যই কইতাছি যে আমরা এটা পোস্টমর্টম লাগবো, এটার মৃত্যুর কারণটা জানার লেগা আর কি, ঠিক আছে? এটা কবে নাগাদ জানা যাবে? এটা পোস্টমর্টম হইলে জানা যাবো আর কি। এখন আমরা পোস্টমর্টমের লেগা পাঠাইছি, পুলিশ ইনফরমেশন দেওয়া হয়েছে। এখন বাচ্চারে আমরা মানে মর্চারিতে শিফট করুম আর কি। বাচ্চার নাম? বাচ্চা 1 ইয়ার, বাচ্চার নামটা বয়স, বয়স? 1 ইয়ার, 1 ইয়ার ফিমেল চাইল্ড। তারা খোয়াই থেকে আইছে আর কি। আপনার শুভ নাম? আমার নাম ডক্টর পায়েল। ডক্টর? ডক্টর পায়েল সাহা। Thank you. ঠিক আছে, thank you. Bwsa bagwi ang ta headquarter thanani nwng bo jaga. Oi, oi, bisiya ang khai tongo nwng kok ta sade. Lasiya nwng age bwskango bwsa mani bwtharkha ani bwsano. Bisi tin jona bwtharkha. Bisi tin jona bwsa bwtharkha nwng. Tin jona bwtha bwtharwi nwng iko nosto khaisika ano bo bokhorok rok phatri mokol rok kana khaisi baikha. Bat bar gwrwng ba. Ai, phaina naiya nwng. Nwng ta phaide. Nwng ta phaide. Ang phai tongo. Nini aro se nwng se tongdi nogo. Nini asu ta ang bwsa kaham kwrwng tonma da nwng atike nwng bwsa sina nangkha. Bat bar o ten ro. Ai nwng hamjaya khe hamjaya nwng tang chalwi thangya hwno bat bar. Oi thapla salang nai chang mwsa watha tongnai kha, bwskango bike kwma o chini aro kwlaio bini bike khunsa kwmai thangkha. Kwmai thangwi bike kwtal paisuka. O bike kwtal bai nok no twi berai nani hini twi berai ri khai ko. Bwsa se daga bwthar sisu bo thapla salang nai sa. Mwsa watha tongnai sa. Oi bwsa thwi thangkha. Nono phaide nono bithi jari nani. Ano kisa oro kisa nung hai tong bai di. Ai kormo karama ya bat par. Ani bwsano se nwng dongso khaisi khe nwng ano tam dongso khainai. Boron kormo. Ai bat par. Nwng bat par se. Nwng bat par se bat par. Ai kormo kormo tang dano.